Әйләндер әле, кисә күтәреп һуҡты ла. Күтәреп һуҡты? Һә, шуна лилия бирә. Нифига. Аҡырыраҡ борғайның. Ә былай исеме ниндәй аның? Нива. Күпме хаҡы? 35. Ә скорости күпме? Ну, характеристиканы һөйләйҙәр. Примерно нисек? Икәү. Ике ат көсө. Ете ат көсө. Ете ат көсө 2 километр сәғәтенә барамы ни? Белмәйем, первый, второй да, задний инде. Ә, һин скорость әйтәң деймен, на, на. Ну, былай ниндәй эштәр эшләргә була урамда уның менән? Бәләкәй баҡсаһын һөрәһең, Ага. бесән сабаһың. Ә, Баҡса- то есть ул ни, баҡса- һәйбәт ярҙамсы булып тора инде. Ат урынына менә тигән. Ә, Ярай. Баҡса һөрәһең. Вот яҙ, яҙ етте. Тем более яҙ хәҙер әймә эштәр был ауыл эштәрендә беҙгә күп кәрәк була инде. Ул һинең ҡыҙыңмы әле? Әй, Кем исеме? Наҙгөл. Ярай, ҡотлайбыҙ һине. Беҙгә лә эшкә биреп тораһың инде. Әйҙә, үҙең ни төшөрөп алайыҡ инде, күрһәт, һөйләгеҙ. Ярар инде мин. Әйҙә. Юҡ, эшләтеп түгел, былай үҙең генә ҡарайыҡ. Үҙең ҡарап. Сәлә. Хәлдәр нисек? Вот. Менә завайтып кенә күрһәт тә, нисегерәк икән, ут алдырып. Тауышын тыңлайыҡ та, Нива МБ2. Менә шундай арба үҙе эшләп алған кеше үҙенә.